Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Assalamun ala al-anbiya'i wal mursalin. Assalamun ala khatamun nabiyyina wa ala sahabatin nabi alayhi salatu wassalam. Assalamun ala Abi Bakrin Siddiqin wa Umar ibn al-Khattab wa Usman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Assalamun ala ahli baytin nabi alayhi salatu wassalam wa ala azwajihim ummahatul mu'minina wa ala sibtayin nabi alayhi salatu wassalam Al-Hasan wal Husayn wa ala ummihima Fatimata Zahra. Salamullahi alayhim jami'an. Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala aniŋ ka sali kiilaa ma. Ka Ala daani fanaŋ fo ate le ye a simbulandi a la joŋolu kono, a ye minnu suwandi. Neemoo niŋ kiisoo be Ala la annabiyomoolu ma, aniŋ mursaliinoolu, aniŋ kiilaa la sahaaboolu, khulafa'ur rasidiinoolu, aniŋ a la bundunkeelu, aniŋ a la noomoɲoolu, a la dimbaayaalu, aniŋ minnu bulata a la sinfaanoo ma fo janniŋ ila yawmiddin. Wo tambiriŋ, baadiŋ misilimoolu, Ibrasu karanta baadunkeelu, ka alu kacandi bi jumaluŋ na, m be temboo miŋ to teŋ, ka kalima dantaŋ fayi Ibrasu karanta baa kono, kabiriŋ tumoo miŋ na faamoo keta. A maŋ ke feŋ feŋ dinti fo bulumutoolu keeɲaa saabu la. Ka alu kacandi bundaa la miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, miŋ be dendiŋ wuluudiŋo niŋ wuluufaa teema hakoo miŋ bi jee. Ka alu kacandi wo bundaa la, hani a ye a tara ko n nene ye a kacaa ke nuŋ koomanto. Bii fanaŋ ka seyi a kaŋ kotenke. Alhamdulillahi allazi farada ala al-aba'i wal ummahati husnu tarbiyatin al-banina wal banati. Tentoo be Ala ye, subhanahu wa ta'ala, mansoo miŋ ye farrayandiroo ke wuluufaalu kaŋ aniŋ wuluunaalu kaŋ, ka tarbiyatoo, wo le mu kuluuriɲaa ɲimmaa, ka wo ke i harijendi feŋo na, wo le mu Ala ye i harijee feŋo miŋ na, i ye a kuluu kuluuriɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaariŋ, Ala miŋ ye wo farrayandi wuluulaalu niŋ wuluunaalu kaŋ, dinkeelu to aniŋ dimmusoolu. Wa ja'ala al-awlada wa zawjati wal ikhwati as-sighari wal akhawati amanatan fi aydi al-qa'imina alayhim. A ye wuluudiŋolu ke aniŋ i la nomoɲoolu, aniŋ i baadiŋolu dindiŋolu, miŋ mu i dokoolu ti, wolu dindiŋolu, aniŋ i baarimusoolu dindiŋolu to, a ye wolu ke laamaaniyaa feŋ ne ti, ite miŋ ye a loŋ ko i be marali ite le buloo kono, ite miŋ mu suutiyo ti, a ye i ke laamaaniyaa feŋ ne ti, safee i la kuwolu be ite le buloo kono, ite le ɲanta loo la i la kuwo la, i kuluuɲaa to, aniŋ i topatooɲaa, aniŋ Ala batuɲaa, aniŋ kuwo muumee bee. Min jumlatil amanati yas'aluna anhum yawmal qiyama. Ɲiŋ be laamaaniyaa la jumlatoo kono, yas'aluna anhum yawmal qiyama, i be i ɲininkaa la miŋ na alkiyaama looriŋ siniŋ, aw yawmad dini, i be i ɲininkaa la miŋ na alkiyaama looriŋ siniŋ. Jilijoo luŋ, i be i ɲininkaa la luŋ miŋ na, ɲiŋ laamaaniyaa la, kama yus'aluna an sa'iril wajibati. I komu i be i ɲininkaa la ɲaamiŋ waajibiyaa feŋ toomaalu la, minnu ye a loŋ ko i ye i waajibiyandi ite suutiyo kaŋ, ite maralilaa kaŋ. Wo waajibiyaa feŋ toomaalu i be i ɲininkaa la wolu la ɲaamiŋ, ɲiŋ fanaŋ i be i ɲininkaa la wo la, i be i ɲininkaa la ɲiŋ na wo le ɲaama, komiŋ toomaalu fanaalu i be i ɲininkaa la wolu la ɲaamiŋ. Waajibiyaa feŋ toomaalu, Feŋolu minnu ye a loŋ ko Ala ye i waajibiyandi i kaŋ. Wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ alkiyaama looruŋ siniŋ i be kontiboo la wolu muumee bee la le. Ɲiŋ fanaŋ be wolu le kono, miŋ ye a loŋ ko safee i be kontiboo la ɲiŋ fanaŋ na le. Ite miŋ ye a loŋ ko ite le mu maralilaa ti, biriŋ wuluu naato fo wuluu faato, aniŋ suutiyoo. Ibadallah, ate Ala la joŋo. من رزق مالا والولد فقد رزق خيرا عظيما. Ala ye moo mundiŋ harijee naafuloo la, aniŋ diŋo na, فقد رزق خيرا عظيما. Ala ye maariyo harijee kayiroo la miŋ ye a loŋ ko a warata baake. ومن شكر الله على نعمته زاده منها. Moo mundiŋ ye Ala tentu neemoo la Ala ye miŋ ke i ye, Ala si i jiidindi neemoo ɲiŋ to. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ala ko niŋ ali ye n tentu n na neemoo la, n be ali jiidindi la le. Ala la neemoo niŋ i ye a tentu, a ka a jiidindi i ye ne. وكان الله شاكرا عليما. Ala keta tentu mansoo le mu Ala ti, jilijoo mansoo le mu a ti, anduŋ lonnaa le fanaŋ mu a ti. Ala ka tenturoo, tentu mansoo le mu a ti, anduŋ a ka jiloolu fanalu joo le. Tentu, Ala mu mansoo le ti miŋ ye a loŋ ko tentu mansoo le mu, a ka tentu le, anduŋ niŋ i ye a tentu fanaŋ, a ka i jiidindi le fanaŋ. Lonnaa le fanaŋ mu a ti joŋ na alihaaloo muumee bee la. فقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɲiŋ sahaata le ka a muta Alla kiilaa ma عليه الصلاة والسلام. Kiilaa ko, a ko: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع، والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. Kiilaa عليه الصلاة والسلام ye a fo من حديث ابن عمر، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم، ko a muta kiilaa ma. Kiilaa ko: كلكم، atelu muumee bee، راع، ali bee mu kantarilaalu le ti. وكلكم مسؤول عن رعيته. Anduŋ i be ali bee ɲininkaa la ali la kantari feŋo na le. والأمير راع، amiiroo miŋ mu ali la ɲaatonkoo ti, kantarilaa le mu a ti ali la. Ali la ɲaatonkoo mu kantarilaa le ti. Amiiroo, a taata ke mansakee ti, a taata ke suutiyoo ti, a taata ke kafu ɲaatonkoo ti, a taata ke ɲaatonka wo ɲaatonka siifaa ti, kantarilaa le mu a ti. I be minnu ɲaato jee, i be i ɲininkaa la wolu la le, i ye i taamandi ɲaadii le, aniŋ i ye muŋ ne taamandi wo ɲaatonkayaa to. والرجل راع على أهل بيته. Kewo fanaŋ, kantarilaa le mu i ti i la bunduŋ keelu la. I la bunduŋ keelu, kantarilaa le, suutiyoo, i la bunduŋ keelu, kantarilaa le mu i ti i la bunduŋ keelu la. والمرأة راعية على بيت زوجها. Musoo fanaŋ, kantarilaa le mu a ti a keemaa la buŋ kono la. A keemaa la buŋ, ate le fanaŋ mu kantarilaa ti wo dinkiraa to, وولده، aniŋ a keemaa, aniŋ musoo faŋo diŋolu, kewo, aniŋ kewo ye diŋolu minnu soto. Wo fanaŋ ate le mu kantarilaa le ti. A mu buŋ kono kantarilaa le ti, a mu diŋolu fanalu kantarilaa le ti. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ŋa ɲinnu minnu bee fo teŋ, ali muumee bee mu kantarilaalu le ti, anduŋ وكلكم مسؤول عن رعيته. I be ali bee ɲininkaa la ɲiŋ kantari feŋo na le, ali be ɲinnu minnu kanta kaŋ teŋ, i si ali bee ɲininkaa ɲiŋ kantari feŋo na. فاعلموا عباد الله أن للأولاد حقوقا على والديهم. Ali si ɲiŋ loŋ, atelu Ala la joŋolu, ko a be wuluudiŋolu kaŋ ne hakkoo, على والديهم, i la wuluulaalu kaŋ. Wuluudiŋolu na hakkoo be wuluulaalu kaŋ ne, ali si ɲiŋ loŋ, atelu Ala la joŋolu. كما تعلمون, a ye komi ali be a londiŋ ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama fanaŋ. فالأول, hakkoo foloo foloo, من حديث أبي هريرة رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. فاعلموا عباد الله أن للأولاد حقوقا على والديهم. فالحق الأول من حديث أبي هريرة رضي الله عنهم، واسمه الحقيقة هو عبد الرحمن، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حق الولد على والدي أو على الوالد ثلاثة أشياء: أن يحسن اسمه إذا ولد، ويعلمه الكتاب إذا عقل، ويزوجه إذا أدرك. Ali si ɲiŋ loŋ, atelu Ala la joŋolu. أن للأولاد, ko a be wuluudiŋolu kaŋ ne, حقوقا, hakkoo, a be wuluudiŋolu kaŋ ne, على والديهم, i la wuluulaalu kaŋ. Wuluudiŋolu la hakkoo be wuluulaalu kaŋ ne. كما تعلمون, i komi ali be wo londiŋ ɲaamiŋ. فالأول, hakkoo foloo foloo, من حديث أبي هريرة, Abu Hurayra la hadiisoo lemu, a too faŋo faŋo mu Abdurahman ne ti. عن النبي صلى الله عليه وسلم, ko a muta kiilaa ma عليه الصلاة والسلام, neema niŋ kisi be kiilaa miŋ ma. قال, kiilaa ko, من حق الولد على الوالد, ɲiŋ mu diŋo hakkoo le ti a la wuluulaalu kaŋ, ثلاثة أشياء, keeɲaa saba, kuu saba bi jee miŋ ye a loŋ ko hakkoo le mu wuluudiŋo kaŋ a la wuluulaalu kaŋ. Wuluudiŋo la hakkoo le mu wo ti a la wuluulaalu kaŋ. Wo le mu أن يحسن اسمه, i ye a too ɲiiɲandi, إذا ولد, niŋ tumoo miŋ na wuluudiŋo ɲiŋ, Ala ye i harijee a la, i ye diŋo ɲiŋ soto, i ye too kendoo i ye a laa i diŋo ɲiŋ kunto. وفي الحديث, a naata hadiisoo doo to, kiilaa عليه الصلاة والسلام ye a banke, إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم. Kiilaa ko, a ko alkiyaama looruŋ siniŋ, تدعون يوم القيامة بأسمائكم, i be ali kumandi la ali toolu le la, وأسماء آبائكم, aniŋ ali faalu toolu. Kaari, kaari dimma, kaari, kaari dimma. A ko wo to, فأحسنوا أسماءكم. Ali ali toolu ɲiiɲandi, ali toolu ɲiiɲandi. Wo to ko ɲiŋ mu hakkoo le ti wuluudiŋo niŋ wuluulaalu teema. I ye too kendoo laa i diŋo ɲiŋ kunto. Bari ka too laa i diŋo kunto, too miŋ ye a loŋ ko, ça fait ko moo te a too ɲiŋ fahaamu noo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kiilaa عليه الصلاة والسلام la yaamaroo ti. Bari kiilaa la yaamaroo miŋ ti, wo le mu i ye too kendoo laa i diŋolu kunto. Annabiyomoolu toolu, mursalinoolu toolu, ka taa bula kiilaa la saahiboolu toolu la, aniŋ taabiinoolu, aniŋ n na alifaalu ye too kendoolu minnu tomboŋ, i ye i ɲiiɲandi, too ɲimmaalu ɲinnu, i ye wolu bee laa i diŋo kunto. Bari ka too laa diŋo kunto miŋ ye a loŋ ko ça fait moo te too ɲiŋ fahaamu noo la. Hadiisoo doo naata, miŋ keta dindiŋo niŋ a la wuluulaa teemoo ti. A naata Seydina Umar kaŋ, hadiisoo ɲiŋ bi jee, الحديث المعروف. Wo to ko, ɲiŋ mu hakkoo le ti wuluulaa kaŋ, i ye too kendoo laa i diŋo kunto, niŋ tumoo miŋ na Ala ye i harijee. Kiilaa ko, ويعلمه الكتاب إذا عقل. I ye a londindi Ala la kitaaboo la, niŋ tumoo miŋ na a menta domandiŋ, a ye hakkiloo domandiŋo soto. Maanaam wo le mu a menta domandiŋ, hani a ye a tara ko a maŋ baalikuyaa, bari a menta domandiŋ. Hakkiloo niŋ baalikuyaa fanaŋ teŋ kiliŋ ti. Dindiŋ hakkilimaa siyaata miŋ maŋ baalikuyaa. Wo to donc, kiilaa ko عليه الصلاة والسلام, i ye a londindi Ala la kitaaboo la, niŋ tumoo miŋ na i faŋo ye a loŋ ko kati, a menta le domandiŋ, a si karaŋo ɲiŋ, a si a noo noo le. لأن تعليم الصغار لوقت صغرهم كالنقص في الحذر. Ka dindiŋo londindi a la dindiyaa tumoo to, a la wo dindiyaa tumoo to, a ka buŋ ko i ye ŋenjoo ke beroo bala, ŋenjoo i ye wo ke beroo bala, wo buka bo noo, ɲiŋ fanaŋ ka buŋ ko wo le ɲaama. Dindiŋ wo dindimmaa, niŋ a ye karaŋo commencé, niŋ a taata fo a menta wo ɲaama, wo karaŋo ɲiŋ puru wo ye bo noo a kono, a ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a ka koleyaa baake, a te bo noo la a kono. Wo to ko, ɲiŋ mu wuluulaalu kaŋ hakkoo le ti, i niŋ wuluudiŋo teema, i ye a karandi. Bari, baadiŋolu, ɲiŋ keta kaabakuwo ti bii. A keta kaabakuwo ti. Moolu buka dindiŋolu londindi Ala la kitaaboo la, fo n ka i samba n ka i londindi duniyaa kuwolu la, wo le mu ka i dundi karambuŋo to. Ka i dundi karambuŋo to. Ça fait wo maariyoolu, Doolu bi jee i ka a fo ko komi i bee fuloo be samba la ɲoo la le, wo buka naa ke noo. Ça fait, semboo kana wara miŋ ti, andiŋ wuluulaalu faŋolu ka semboo warandi dinkiraa miŋ to, wo le mu, ça fait ko duniyaa karaŋo ti, wo le mu alkiyaama, duniyaa karaŋo ti. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما لهم في الآخرة من خلاق. Moo doolu bi jee minnu ka a fo Ala ye n so duniyaa la, alkiyaama looruŋ siniŋ, i maŋ jiki feŋ feŋ na wo to. I maŋ suula alkiyaama la. Baadiŋolu, ɲiŋ keta balafaa ti, a keta kaabakuwo ti. Janniŋ i be i diŋo samba la, i ye a londindi duniyaa dammaŋ na, alkiyaama la semboo wo ɲanta wara la duniyaa ti. Parce que, ألا كل شيء ما خلا الله باطل. Feŋ wo feŋ diŋ niŋ a maŋ ke Ala kuwo ti, a bee mu faniyaa le ti. Feŋ wo feŋ diŋ niŋ a maŋ ke Ala kuwo ti, a bee faniyaa. Woto baadiŋolu, ali ŋa a kata Ala kuwo semboo ye wara, niŋ karaŋ fuloo be ke la, Angalee le waranto Faransee le mu, aniŋ Ala la kitaaboo, Ala la kitaaboo semboo ye wara ɲiŋ kandoolu ti. Ɲiŋ kamma la, ɲiŋ doo mu duniyaa jaŋ dammaŋ ne ti, duniyaa programoo le wo ti, aniŋ ka duniyaa, i be i la samaa dadaa la ɲaamiŋ, ɲiŋ mu wolu le ti. Ɲiŋ doo duŋ mu Ala karaŋo ti, i si duniyaa loŋ jee, i ye alkiyaama loŋ jee, i si Ala fanaŋ loŋ jee. Kiilaa alayhi salatu wassalam continueta a ko, ويزوجه إذا أدرك. I ye a futundi fanaŋ niŋ tumoo miŋ na a siita futuwo ma. Wo le mu niŋ a baalikuyaata. I ye feeroo bee kata, kee loŋ woto musu loŋ baŋ. I ye feeroo bee kata a la futuu kuwo, wo be topatoo noo la ɲaamiŋ. Wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a ye topatoo. A be wuluulaalu kaŋ hakkoo le mu miŋ ye a loŋ ko wuluudiŋolu kaŋ, Kiilaa alayhi salatu wassalam ye wo le fo. ويزوجه إذا أدرك. I ye a futundi fanaŋ niŋ tumoo miŋ na a siita futuwo ma. A keta musoo le ti baŋ, ou bien a keta kee le ti. Kaatuŋ a be faa kaŋ, faa hakkoo le mu, i dimmusoo, dimmusu sunkutundiŋo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ futuu. وللأب إنكاح ابنته الصغيرة بغير إذنها، أو بغير إذنها. وللأب إنكاح ابنته بغير إذنها. A be faa kaŋ ne, i ye i dimmusoo futundi, i maŋ a duɲa ɲiniŋ faŋ. Wo mu n na sariyaŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ne. Amma niŋ moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a nene futuuta le, hani wo faŋo, i si loo noo a la futuu kuwo la le, fo a ye futuu noo, ka kewolu ɲini a ye, ka a yitandi kewolu la, ka kewolu yitandi a la. Wo fanaŋ bee si ke noo le, miŋ ye a loŋ ko Seydina Umar faŋo ye a ke le, radiyallahu anhum. Hadiisoo loŋ miŋ ye a loŋ ko hadiisun tawil. A ye a dimmusoo janniŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a taa, miŋ mu Hafsa ti. A ye Hafsa londindi, a ye Seydina Usman londindi a la kuu la le. A ko Seydina Usman, a ko a ye ko, n dimmusoo bi jee Hafsa, niŋ i lafita n si a futundi. Wo tumoo Hafsa, doolu ko a keemaa le banta, doolu ko a niŋ a keemaa la futuwo ɲiŋ banta le. Seydina Umar naata a fo Usman ye ko, Hafsa futuuriŋ koolaa ɲiŋ a be siiriŋ, a la eddatoo ɲiŋ banta. A ko a ye ko niŋ i lafita, Hafsa be suwo kono, a seneyaariŋo le mu, kee ti jee, niŋ i lafita n si a futundi i ye, n si a dii i la. Seydina Usman ye miŋ fo a ye, a ko a ye ne ko, m batu n si a kuwo ɲiŋ juubee, niŋ a keta ɲaamiŋ doroŋ m be i jaabi la le. Niŋ a tara woluŋ woluŋ, Seydina Usman ko a ye ne ko, a ko a ye ko nte pareeta le. Woluŋ woluŋ faŋ Seydina Umar faŋ be futuwo siti la woluŋ woluŋ faŋ. Wo tumoo le mu, biriŋ Seydina Usman ko a ye ko, n si a kuwo juubee, bituŋ a naata naa fo, Seydina Usman naata naa fo a ye, a ko a ye ko, kuwo ɲiŋ, nte ŋa a juubee ɲaamiŋ, saayiŋ teŋ, nte maŋ paree futuwo la, n te futuwo ke noo la saayiŋ teŋ. Wo tuma a naata naa fo Seydina Abubakar fanaŋ ye ka kumoo yitandi, Abubakar fanaŋ ne ko, Hafsa be suwo kono, niŋ i lafita n si a futundi i ye. Ɲiŋ bee keeriŋ Hafsa futuuriŋ koolaa le mu, Seydina Umar be a maakoyi kaŋ puru a ye kewo soto noo. Doolu faŋ ko hadiisoo ɲiŋ fanaŋ, a mu alimaniyo la sababoo fanaŋ ti, miŋ ye a loŋ ko safee, a daata le fo a ye i diŋo taa, a ye a alimani. Ɲiŋ kamma la Seydina Umaru, a be miŋ na jaŋ teŋ, moo si a fo noo alimaniyo loŋ. Bari alimaniyo, a ka ke le fanaŋ, bari futuu naafuloo fanaŋ ka tara jee le, bari alimaniyo ka ke noo le, a buka ke noo futuu naafuloo keŋ kooma nak. Futuu naafuloo ka ke, futuu naafuloo labudda fo a ye ke jee. Bari alimaniyo a daata le na misilimiyaa diinoo ɲiŋ to. Wo bee koolaa loŋ bituŋ, biriŋ a ye a fo Seydina Abubakar ye, Seydina Umar, Abubakar fanaŋ maŋ naa jaabi. Wo naŋ naa fo a ye, a ko a ye n si i jaabi. Wo tumoo loŋ, kuma la sutiyaa fee, Kiilaa alayhi salatu wassalam, wo faŋo naata naa Hafsa taa, ka a ke a la nomoɲoo ti. Baadiŋolu, woto niŋ kuwo miŋ be wo ɲaama, a daata faa yeŋ ne, i diŋolu, i ye feeroo bee kata, i ye loo i la futuu kuwo la, ɲiŋ kamma la i si futuu noo ɲaamiŋ. A dinkee to, i dinkee to, walanto i dimmusoolu to. الثاني، حقوق الثاني أمرهم بالمعروف وحملهم على الخير والطاعة لله ولرسوله ونهيهم عن المنكر وتجنبهم الكفر والمعصية والمفاسد والشرور، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Hakkoo fulanjaŋ, wo le mu wuluulaa niŋ wuluudiŋo teema. I ye wuluudiŋo taa, i ye i yaamari kuu ɲimmaa la. I ye i taa, i ka i yaamari kuu kendoo la aniŋ kuu ɲimmaa baaroo. وحملهم على الخير. I ke kayiroo fanaŋ dundilaa ti. I be taa dinkiraa wo dinkiraa to, i niŋ kayira kuwo ka taa jee. I kana ke masiiboo dundilaa ti. I ke kayiroo dundilaa ti, waati wo waati. I ka i yaamari i ka ke kayira kuu baaralaa ti, i ka ke kayiroo fanaŋ dundilaa ti. I kana tu masiiboo ɲoro la moolu kaŋ ka masiiboo futandi i ma. والطاعة لله ولرسوله. Aniŋ i ye ke Ala batulaa ti, aniŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam la yaamaroo batulaa ti. ونهيهم، i si i fatandi fanaŋ عن المنكر، konkuu baaroolu ma, kuu miŋ ye a loŋ ko konkuwolu le mu i ti, i be kondiŋ ne, kuu kondiŋ baaroolu i si i fatandi wolu fanalu ma, i kana ke wolu baaralaa ti. وتجنبهم الكفر والمعصية. I si ke feŋ ti fanaŋ miŋ ye a loŋ, i si ke moolu ti minnu be jamfa la kaafiriyaa baaroo ma, aniŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko Ala sookoolu le mu i ti. والمفاسد، aniŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko kuu tiɲaariŋolu ne mu i ti. والشرور، aniŋ seewoolu minnu ye a loŋ ko waati wo waati, i ye a je waati wo waati a daa te Ala batu kuu to, a be ɲiŋ kontaani kuwolu le to, aniŋ ɲiŋ seetaani kuwolu, a be wolu dammaŋ ne to. Waati wo waati a te Ala batu kuu to, i buka Ala faŋo suutee a bala. Waati wo waati ate be seetaani kuwolu dammaŋ ne nooma, aniŋ seetaani na jaloolu, a be wolu dammaŋ ne nooma waati wo waati. لقوله تعالى، Ala la daaloo saabu la, يا أيها الذين آمنوا، atelu moolu minnu tomondita, atelu moolu minnu liimaaniyaata, قوا أنفسكم، ali ali faŋolu jamfandi, قوا أنفسكم، ali ali faŋolu jamfandi, وأهليكم نارا، aniŋ ali la dimbaayaalu, ali wolu fanalu jamfandi dimbaa la. Seydina Aliyu ye a banke aayoo ɲiŋ fasaroo to, a ko, أدبوهم وعلموهم، ali i daajikondi, ali ye i londindi fanaŋ. ولقوله صلى الله عليه وسلم، a be Kiilaa la bankee fanaŋ to, Kiilaa ko, مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر، وفرقوا بينهم في المضاجع. Kiilaa alayhi salatu wassalam fanaŋ ye a banke ali hadiisoo to miŋ be sahaariŋ. Kiilaa ko, a ko, مروا أولادكم بالصلاة. Ali ali diŋolu yaamari saloo la, ɲiŋ tumoo miŋ na i futata sanji 7, ali ye dindiŋolu taa, ali ye i yaamari saloo la. Niŋ i diŋo taata fo a futata sanji 7, Kiilaa alayhi salatu wassalam ko i ye a yaamari a ka sali. Niŋ wuluudiŋo taata fo a futata sanji 7, i ye a yaamari a ka sali. Ite wuluulaa, ite suutiyoo, ite miŋ ye a loŋ ko ite le mu dindiŋolu faa ti, ite le mu dindiŋolu naa ti. I ye diŋolu taa, i ye i yaamari i ka sali, ɲiŋ tumoo miŋ na i be sanji 7 le. Baadiŋolu, n ko ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kaabakuyaata baake le. A kaabakuyaata de. I si a tara ko buŋo be faariŋ salibaloo la tep. Niŋ a moyi, ɲaatonkoo faŋo be a fo la koomankoo le ko ali sali. Muna ɲaatonkoo le faŋo be saloo la. Ɲaatonkoo le faŋo ka sali. Bari ɲaatonkoo faŋo buka sali, muna wo be koomankoolu yaamari noo la saloo la ɲaadii le? Waranto a faŋo ye a bee sappi ɲoo kaŋ. A ye tara siiriŋ, a bee laa ɲoo kaŋ, a bee laa ɲoo kaŋ, waati kiliŋ a ye naa a bee sappi ɲoo kaŋ. A daa te diŋolu na sali kuu to, a daa te feŋ feŋ dinto. Kiilaa alayhi salatu wassalam la yaamaroo to ti. A ko ka dindiŋolu yaamari saloo la, ɲiŋ tumoo miŋ na i be sanji 7. واضربوهم عليها وهم أبناء عشر. Ali ye i buutee saloo tuwo 10 la. Niŋ a maŋ soŋ sali la, a be wo sanji 7 miŋ to, niŋ a maŋ soŋ sali la, a taata fo sanji 10, a maŋ soŋ ka sali. I ye a buutee, buuteeroo la miŋ ye a loŋ ko a te a toora la. Buuteeroo la miŋ ye a loŋ ko, safee ko a te a toora la, dindiŋo ɲiŋ toora la. Parce que a maŋ daa wuluulaalu fanalu ye, i ye i diŋo buutee, buuteeri ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be a baloo toora la le. Safee wo fanaŋ maŋ deyi i ye. Niŋ kiilaa ko i ye a buutee, buuteeroo la miŋ ye a loŋ ko a te a toora la, bari ko a si a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be silaŋ na fanaŋ, puru ka saloo ɲiŋ tu jee, a be silaŋ na ite fanaŋ ɲaa, puru i be a yaamari kaŋ miŋ na, a si ke wo mutalaa ti. Bari a te ke la ɲiŋ ti ko i ye a baloo fanaŋ diyandi a ye, taa sali, a maŋ soŋ sali la doroŋ, i ye i buloo ke doroŋ, fitti doroŋ, fatti, i ye a bula jee wo ɲaama. Hani, a maŋ ke wo fanaŋ ti. I si a buutee, buutee ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a te a toora la, bari bituŋ, i be a yaamari kaŋ miŋ fanaŋ na, a si ke wo fanaŋ baaralaa ti. Naam. Kiilaa ko, farriqu baynahum fil madaji. Ali ye i fatandi fanaŋ laa dinkiraa to. Safee ko i be dinkiraa, niŋ i be laa, niŋ a tara buŋo miŋ ye a loŋ ko safee bee be dendiŋ jee la le, maanaam, komi niŋ i ye a misaali jaŋ ɲolu siifaalu la, i si a tara ko diŋolu be laariŋ dinkiraa kiliŋ. Waranto, hani Afiriki faŋo, i si a tara ko moolu be buŋ kono miŋ ye a loŋ ko safee, i bee bota kono kiliŋ ne, wo bee bota fenkoolu la le, i be laariŋ buŋ kiliŋ kono. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam, wo be laariŋ kiliŋ, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, ali ye i bondi ɲoo kaŋ. Niŋ tumoo miŋ na i maarii la yiriwaa ye a soto. Niŋ duŋ fanaŋ i la yiriwaa maŋ a soto, niŋ kewolu dammaŋ noŋ, wo te baasi ti. Yoo, bari bituŋ kewo niŋ musoo, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i futata ɲiŋ stage o to, i ɲanta i bondi la ɲoo kaŋ ne. Musoo, feeroo bee kata, wo ye laadulaa soto miŋ ye a loŋ ko safee a te ke la ɲiŋ laadulaa doo ti. Niŋ kewolu dammaŋ nomu, niŋ a ye a tara ko i maarii i maŋ yiriwaa noo, fo dinkiraalu be i bulu miŋ ye a loŋ ko i te i fatandi noo la puru i bee ye i fansuŋ dinkiraa soto, wo te baasi wo baasi ndiŋ ti, fala haraja fi dhalika. Date te wo dinkiraa to, puru i bee ye laa noo wo dinkiraa to, i bee ye laa dinkiraa kiliŋo to. Rawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda le ye hadiisoo ɲiŋ fiila, wa Tirmizi, bi lafdin, wa Tirmizi, Tirmizi fanaŋ ye a fiila le bi lafdin allimu sabiyya. Wo ye a fiila lafzoo la miŋ ye a loŋ ko kiilaa ko ali dindiŋolu londindi, Abu Dawuda la fiilaloo wo ko, muru awladakum, ali i yaamari. Bari niŋ i ye a juubee, a maanoo bee mu kiliŋ ne ti. Ma'nahu wahidun, a maanoo bee mu kiliŋ ne ti. Allimu sabiyya, ali dindiŋolu londindi. Wa li qawlihi ta'ala, aniŋ Ala la daaloo to, Ala ko, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Ala ko kiilaa alayhi salatu wassalam ye ko, i la dimbaayaalu yaamari saloo la, aniŋ i ye sabari saloo kewo la, i ye ke duumalaa ti saloo fanaŋ kaŋ, i ye sabari puru ka saloo fanaŋ ke. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i buka se, i te saloo bendi noo la de. Saloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, safee niŋ i maŋ ke sabarilaa ti puru i ye a bendi noo, i be alihaaloo doo to, a be koleyaa la baake le. Woto ko, wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim. Woto kuwolu be wo le ɲaama, Ala subhanahu wa ta'ala a ye kiilaa alayhi salatu wassalam faŋo yaamari ɲiŋ ne la, puru a ye ali dimbaalu yaamari, i ye ke saloo loŋ kelaa ti, i ye ke sabarilaa ti saloo fanaŋ kewo la. Walakin, bari duŋ, kiilaa la ɲiŋ hadiisoo to jaŋ, muru awladakum bis-salati, ko i dindiŋo yaamari saloo la niŋ tumoo miŋ na a futata sanji 7, niŋ a maŋ soŋ sali la, niŋ a futata sanji 10 a maŋ soŋ sali la, i ye a buutee. Walakin, bari duŋ, hadiisoo ɲiŋ to bi sartin, sartoo le bi jee de, lonnaa ko, a ko an yakuna zawil aqli, an yakuna, puru a maariyo ye ke zawil aqli, hakkili keso dunkee ti. Safee i be dindiŋo miŋ yaamari la wo ɲaa puru a ye sali, niŋ a maŋ soŋ sali la, niŋ a futata sanji 10 i ye a buutee, a be ke la sartoo le kaŋ ti. Puru dindiŋo ɲiŋ fanaŋ, i be miŋ yaamari kaŋ wo ɲaa, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko hakkiloo be a la le. Fa iza balagu, niŋ a maariyo futata sab'a sinina, sanji 7, aw ashara sinina, waranto a futata sanji 10, wa hum la ya'qiluna shay'an. Bari wa hum la ya'qiluna, wa hum, a tara ate maariyo ɲiŋ, dindiŋo ɲiŋ, a futata sanji 7, ou bien sanji 10, hakkili te dindiŋo ɲiŋ na. Safee moo loŋ miŋ ye a loŋ ko, ya'ni fihim jununun, ɲaamatooyaa be dindiŋo miŋ na. Fa innahum la yu'maruna bi shay'in, wa la yadribuna ala shay'in, lakin yamna'una min al-ifsadi, sawa'un fil bayti aw kharijil bayti. A ko bari duŋ, fa innahum, a maariyo de, niŋ a tara a maariyo miŋ ye a loŋ ko hakkili te a la, safee moo loŋ miŋ ye a loŋ ko ɲaamatoo le mu a ti, comme ça, a la wo dindiŋ maa bari a niŋ ɲaamatooyaa be a la le. Safee moo loŋ miŋ ye a loŋ ko hakkiloo te ate la, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko safee a la mooyaa le maŋ futa noo, ɲaamatoo loŋ. Fa innahum, wo maariyo, la yu'maruna bi shay'in, i te wo yaamari la feŋ na de. Wa la yadribuna ala shay'in, anduŋ i te a buutee la fanaŋ. Ka a fo ko a futata sanji 10 ne, a maŋ soŋ sali la, ŋa a buutee, bari ɲaamatoo loŋ, hani i te wo ke la. Parce que wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo la mooyaa le maŋ futa, Ala maŋ moo kilifi, Ala maŋ moo konti bo, moo miŋ ye a loŋ ko safee, rufi al qalamu an haula'i. I ye kalaa wulindi ɲiŋ moolu kaŋ ne, minnu ye a loŋ ko safee, kiilaa la hadiisoo to a bi jee, moo miŋ ye a loŋ ko safee ɲaamatooyaa be a la. I ye kalaa wulindi wolu kaŋ ne. Lakin bari duŋ, yamna'una min al-ifsadi, i si a bali tiɲaaroo la, komi a ye ke moo ti miŋ be ke la tiɲaarilaa ti. Biriŋ a la wo ɲaamatooyaa, a dindiyaa ɲiŋ tumoo to, i si a bali, i si a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a bali la le, a kana ke moo ti miŋ be ke la tiɲaarilaa ti. Parce que niŋ a taata fo a mente wo ɲaama, a la wo dindiyaa tumoo to, a taata fo a mente wo ɲaama, a be wo tiɲaaroo to. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a menta wo ɲaama, a si naa ke moo ti miŋ malankuŋo be koleyaa la baake. Sawa'un a keta baŋ fil bayti, a keta buŋo kono baŋ, i la buŋ kono te, aw kharijil bayti, waranto i la buŋo ye banta la. Safi a maariyo ɲiŋ, ɲaamatoo ɲiŋ, dindiŋo miŋ be i buloo ɲaa, Alamaa Ala ye n bee kisi wo moo siifaa sotoo ma, Alamaa Ala ye n bee kisi ɲaamatooyaa ma. A keta i la buŋ kono le ti baŋ, i si a fatandi tiɲaaroo ma, i la buŋ kono, ou bien buŋo ye banta la. C'est comme saatewolu kono, i si a fatandi doroŋ a kana ke moo ti miŋ be ke la tiɲaarilaa ti. Al-huququ salisu, aw haqqu salisu, ku salisu. Hakka sabanjaŋo, husnu tarbiyatihim wa ta'dibihim bi ta'limihim as-sidqa wal akhlaqul jamila wa makarimul akhlaqi wa mujalasatu ahlil ilmi wa nahyihim anil kadhibi wa su'il akhlaqi. Liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam, li an yu'addiba rajulun waladahu khayrun min an yatasaddaqa bi sa'in. Rawahu Tirmizi. Hakka sabanjaŋo, wo le mu a be wuluufaalu kaŋ ne, wuluulaalu kaŋ, i niŋ i diŋo teemoo, wo le mu i ye tarbiya, i ye kuluuruɲaa ɲimmaa, i ye wo ke i diŋo na. Kuluuruɲaa ɲimmaa, kuluuruɲaa kendoo, kuluuruɲaa ɲimmaa, i ye wo ke i diŋo na. Wa ta'dibihim, aniŋ i ye a daajikandi fanaŋ. I ye a daajikondi fanaŋ, bi ta'limihim as-sidqa, a ye ke tooɲaa foolaa ti. I ye a daajikondi, i ye a londindi tooɲaa foo la, a ka ke moo ti miŋ ka tooɲaa fo. Wal akhlaqul jamila. Aniŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, safe daajika ɲimmaa fanaŋ, i ye a londindi wo fanaŋ na. Akhlaqu al jamila. Daajikoo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaariŋ, i ye a londindi wolu fanaŋ na. A ye ke tooɲaa foolaa ti, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko daajika ɲimmaa fanaŋ, wo fanaŋ ye tara a la. Wa makarimal akhlaqi, aniŋ daajikoolu minnu ye a loŋ ko i be maafaariŋ, i be buuɲaariŋ, a ye ke wolu fanaalu lonnaa ti, a ye ke wolu fanaalu baaralaa ti. Wa mujalasatu ahlal ilmi, a ye ke lonnaalu fanaalu siiɲooyaalaa ti, a ye ke lonnaalu kafuɲooyaalaa ti, a ye ke lonnaalu, a ye ke wolu fanaalu taaɲooyaalaa ti. Moolu minnu ye a loŋ ko lonnaalu le mu i ti, moo kendoolu, Ala la moo ɲimmaalu, a ka ke wolu kafuɲoolu ti, a ka ke wolu taaɲoolu ti. Kaatuŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a banke. A ko, al-mar'atu aw rajulu, ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil. Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a banke a la hadiisoo to miŋ be sahaariŋ. A ko, hadamadiŋo de, i ka tara i kafuɲoo la diinoo le kaŋ de. Maanaam, safe i kafuɲoo be kuwo meŋ to, i fanaŋ ka tara wo le to jamaa jamaa. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Wo to ali doo kiliŋo si a juubee de, i niŋ miŋ be ke la kafuɲoo ti, i si wo juubee de. I ye i kafuɲoolu kisikisi kendeke, miŋ be ke la i kafuɲoo ti, i si wo loŋ noo. Wo to ko, biriŋ i diŋo dindimmaa, i si a yaamari, a ye ke moolu taaɲooyaalaa ti, minnu ye a loŋ ko moo kendoolu le mu i ti, aniŋ lonnaalu le mu i ti, a ye ke wolu taaɲooyaalaa ti. Bari biriŋ a dindimmaa, a ye ke moo taaɲooyaalaa ti, miŋ ye a loŋ ko safe, i faŋo na kati ɲiŋ te kuu kende baara la, ɲiŋ te kuu kende to, a ka ke wolu taaɲoo ti. I diŋo, hani i maŋ a ɲininkaa, a fanaŋ be ke la moo kuruŋo ti le, niŋ a niŋ wo le ka taa. Parce que Kiilaa alayhi salatu wassalam ko, ar-rajulu ala dini khalilihi. Moo ka tara i kafuɲoo la diinoo le kaŋ. Maanaam, safe i kafuɲoo be kuwo miŋ to, i ka tara wo le to. Wa nahyihim anil kadhibi wa su'il akhlaqi. I ye a fatandi fanaŋ faniyaa foo ma. A kana ke moo ti miŋ be ke la faniyaa foolaa ti. Niŋ i ye a londindi tooɲaa foo la, i ye a ke moo ti, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a fatandi la faniyaa foo fanaŋ na, a kana ke faniyaa foolaa ti. Wa su'il akhlaqi, aniŋ daajika jawoolu, daajikoolu minnu ye a loŋ ko i be bekkuriŋ. Al akhlaqul jamima, daajikoolu minnu be bekkuriŋ. I ye a fatandi, a kana ke wolu fanaalu baaralaa ti. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, Kiilaa la daaloo to, Kiilaa ko, alayhi salatu wassalam, li an yu'addiba rajulun waladahu khayrun min an yatasaddaqa Bisaayiŋ ali dookeeniŋo ye ali diŋolu londindi. A ye i diŋo daaji kondi, wo le fisiyaata i ye sadaa bo, i ye saawo ɲaa kiliŋo ke sadaa ti. I ye i diŋo daaji kondi, wo le fisiyaata i ye sadaa ɲiŋ bo. Soko saawo ɲaa kiliŋo, i ye wo ke sadaa ti. Ka i diŋo londindi, i ye a daaji kondi, wo le fisiyaata wo ti de. Allahu akbar. Woto ko baadiŋolu, tarbiyatoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Kiilaa alayhi salatu wassalam ye yaamaroo ke a la baake le, hadiisoolu la minnu be siyaariŋ. Alamaa Ala ye a sooneeyaa maralilaalu muumee bee ye. Alkhamisu, kuwo luulunjaŋo, hakkoo luulunjaŋo miŋ be wuluulaa niŋ wuluudiŋolu teema, al adlu wal musawatu bayna al awladi min banina wa banatin wal atai wal hibbatin wal mahabbatin wa nahwi dhalika. Hakkoo luulunjaŋo, wo le mu i diŋolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be tiliŋ na i la wuluudiŋolu teema. Ibadallahi, alhaqqul khamisu, al adlu wal musawatu bayna al awladi min banina wa banatin wal atai wal hibatin wal mahabbatin wa nahwi dhalika. An-Nu'man bun Basir radiyallahu anhuma, anna abahu Basiru ata bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faqala, inni nahaltu ibni hadha, yani Nu'man, ataytuhu, yani ay ataytuhu kadha wa kadha min malin kana li. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, afa'alta hadha biwaladika kullihim? Qala la. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, ittaqullaha wa a'dilu fi awladikum. Wa fi riwaya, fashhadu ala hadha khayri. Atelu Ala la joŋolu, hakka luulunjaŋo miŋ be wuluudiŋo niŋ wuluulaalu teema, wo le mu al adloo ti, ka tiliŋ i diŋolu teema. Niŋ Ala ye i harijee, ite wuluulaa, Ala ye i harijee diŋolu la, miŋ kontoo ye tambita fula la, fo saba, fo naani, i ye a kata i ye tiliŋ i diŋolu teema, Ala ye i harijee minnu la. Wal musawatu, aniŋ ka i kaaɲandi fanaŋ, ka kaaɲaŋ-ɲooyaaroo ke i teema. Baynal awladi, i wuluudiŋolu ɲinnu teema, i ye a kata, i ye i kaaɲandi. Min banina, kabiriŋ dinkeelu to, wal banati, aniŋ dimmusoolu. Wal atai, aniŋ soori feŋolu to, i be miŋ dii la i la, wal hibati, aniŋ diiri feŋolu to, i be sola minnu la, wal mahabbatin, hatta hani fo kanoo faŋo to, i ye a kata, i ye tiliŋ i diŋolu teema, wa nahwi dhalika, aniŋ wolu ɲoŋ doolu. Baadiŋolu, wuluulaa ɲanta a kata la i ye tiliŋ i diŋolu teema. Tiliŋo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka koridaa tembendi le, a ka koridaa, a ka a diyandi le, a ka koridaa, a ka kayiroo sabatindi koridaa kono le. Bari niŋ suutiyo maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ a wuluudiŋolu teema, a be masiiboo mala la a la koridaa kono, miŋ ye a loŋ ko safee ko ate faŋo te miŋ loŋ noo la. Masiiboo miŋ ye a loŋ ko a be kaabakuyaa la baake. Wo le na tiliŋo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, m baadiŋolu. Aniŋ ka kaaɲandiroo ke i wuluudiŋolu teema. A keebaa to, dindiŋo to, i ye a kata i ye i kaaɲandi fanaŋ. Parce que ko niŋ i maŋ wo ke, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake le. I la koridaa kono, niŋ i maŋ i keekuŋ dimbaa sima la jee, miŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake. Niŋ wo diŋolu maŋ taa hakkiloo la, waranto wolu miŋ be duuma, i maŋ taa hakkiloo la, safee ko i la koridaa kono, kayira nene te sabati la i la koridaa kono, dimbaa be mala la i la koridaa kono. Baynal awladi, wuluudiŋolu teema, min banina, ka bo dinkeelu to, wal banati, aniŋ dimmusoolu. Annabilaahi Yakub, annabiyomoo loŋ, moo tilindiŋ baa, a tilinta le fanaŋ. Bari a la kiisatoo to, m bee ɲaa ye a je le. Annabilaahi Yusufu, a ye a kanu le kanoo la miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Bari kanoo loŋ miŋ ye a loŋ ko mahabbatun khassa. Kanoo ɲiŋ be kerekereriŋ ne, parce que kuu le ye a saabu kanoo ɲiŋ naata. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, a la koridaa kono felentiŋ, jee maŋ tenkuŋ noo, safee ko diyaa maŋ soto noo Yusufu niŋ a baadiŋolu teema. Ɲiŋ kamma la, a baadiŋolu ye ɲiŋ ne fo ko, i faamaa ye Yusufu le kanu ka tambi itelu muumee bee la. Woto ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, alifaa, diiri feŋo to i be miŋ dii la i diŋolu la, aniŋ kanoo to, i ɲanta kati la le i ye kaaɲaŋ i diŋolu teema jee. Hani a ye a tara i ye doolu kanu doolu ti, bari wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tara la kulloo le kono, ka naa yitandi i diŋolu na ko, ɲiŋ doŋ ŋa wo le kanu n diŋo muumee bee la, hani fo i ye a yitandi i la fanaŋ. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, m bee ɲaa ye a je le kiisatoo to, Annabilaahi Yusufu la kiisatoo tambita ɲaamiŋ, m bee ɲaa ye wo je le. Kafiriŋ ɲiŋ fee, Annabilaahi Yakub, annabiyomoo lemu, a maŋ tilimbaliyaa ke jee, a maŋ kuu ke jee miŋ ye a loŋ ko safee, a be wo maŋ ɲaŋ na ke la. Bari bituŋ, wo ɲaa wo ɲandiŋ, toolu kiiliyaata kuu la miŋ ye a loŋ ko safee, Annabilaahi Yakuba ye Yusufu katandi a faŋ na le, ɲiŋ kamma la miŋ be a bulu, fo a si tanka noo ɲaamiŋ, a si kanta noo. Woto wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ite maŋ ke annabiyomoo ti, bari bituŋ, niŋ i sobita i diŋo ɲiŋ na ko moo lemu miŋ ye a loŋ ko safee, a be ɲaaboo dinkiraa le to, a be kuu kendoolu la, ou bien a be kuu kende baaroolu la, safee toomaalu ɲilu, i ɲaa maŋ faa wolu la baake. Bari wo ɲaa wo ɲandiŋ, i si a kata, diiri feŋo to, aniŋ ka tiliŋ i teema, aniŋ i be so la minnu la, i si a kata, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be tilinna i teema wo to le. A naata hadiisoo to, Nu'man, a ye a banke, an-Nu'man, ka a muta Nu'man ma, bun Basir, Basir dimmaa lemu Nu'man ɲiŋ ti, radiyallahu anhuma, Alamaa la duɲa la a ma. Alamaa la duɲa la a niŋ a faamaa, Basiru. Anna abahu, ko a faamaa de, wo lemu Basiru ɲiŋ ti, ata bihi Rasulullahi, wo le naata kiilaa kaŋ aniŋ Nu'man. A ko kiilaa ye alayhi salatu wassalam, a ko a ye ko faqala, a ko kiilaa ye ko inni nahaltu ibni haza. Ay ataytuhu, ŋa n diŋo ɲiŋ so, wo lemu Nu'man ti. Basiru ko kiilaa ka a ye ko ŋa Nu'man, ŋa a so naafuloolu la. Yani, ataytuhu kaza wa kaza min malin. Ŋa n na naafulu kaari niŋ naafulu kaari, ŋa wo le dii Nu'man na. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko Basiru ye ko, a ko a ye ko, afa'alta haza bi waladika kullihim? I ye ɲiŋ muŋ fo teŋ, ka a fo i ye Basiru so, Nu'man so ɲiŋ naafulu kaari niŋ ɲiŋ naafulu kaari le la? Fo i ye wo le ke i diŋolu muumee bee ye baŋ? Haa, i ye a so ɲiŋ naafulu kaari la, ou bien i ye a so ɲiŋ koridaa kaari niŋ ɲiŋ koridaa kaari la, ou bien sooro feŋ wo sooro feŋ i ye a so a la. Fo i ye wo miŋ ke wo ɲaama, kiilaa ko a ye ko, afa'alta haza bi waladika kullihim? Fo i ye diŋolu muŋ bee soto, i ye ɲiŋ muŋ dii Nu'man na teŋ, fo i ye ɲiŋ ne dii i la wo diŋ toomaalu muumee bee la baŋ? Qala la. Basiru ko a ye hani. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko a ye ko, ittaqullaha wa a'dilu fi awladikum. A ko a ye silaŋ Ala ɲa, i ye tiliŋ i diŋolu teema de. A ko a ye silaŋ Ala ɲa, Basiru. Kiilaa ka ɲiŋ fo a la saahiboo le ye teŋ de, Basiru. Saahiboo le miŋ ye a loŋ ko as-sahabiyun jalil. Saahiboo le miŋ be kallankeyaariŋ. Bari kiilaa ko a ye ko, ittaqullaha, a be a je la i ko a ye ko, wa a'dilu fi awladikum, i ye tiliŋ i diŋolu teema. Parce que a ye ɲiŋ muŋ ke teŋ, ɲiŋ maŋ ke tiliŋ ti, ka Basiru dammaŋ kerekere, Nu'man dammaŋ kerekere, ka a so feŋ na, diŋ toomaalu maŋ feŋ muŋ soto, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kiilaa ko a ye ko, ɲiŋ maŋ ke tiliŋ ti. Woto ko moo mondiŋ niŋ a ye a tara ko i ye ɲiŋ ke le, i ye diŋ toomaalu, i ye toomaalu bali, i ye a dii doolu la, i ye toomaa doolu bee bali, i fanaŋ si ɲiŋ loŋ ko i maariyo, i maŋ tiliŋ ke jee de. Baadiŋolu. Wa fi riwaya, a be filaroo doo to, kiilaa ko a ye ko, i be ɲiŋ miŋ na teŋ, taa moo doo seedeyandi a la, nte daa te jee. Woto ko baadiŋolu, Alamaa Ala ye m maakoyi. Ɲiŋ lelu mu hakkoo ti miŋ ye a loŋ ko a be wuluudiŋo niŋ wuluulaa teema domandiŋo to, ŋa miŋ saata teŋ ka a bondi jamaa baa to. A be hakkoo fanaŋ kono ka diŋo kulli, wuluulaa a mu i kaŋ hakkoo le ti, i ye diŋo ɲiŋ taa, i ye taa, i ye kulli. I ye diŋo taa, i ye kulli, a be hakkoolu le kono, wuluulaa niŋ wuluudiŋo teema. Alhaqqu sadisu, hakka wooronjaŋo miŋ be wuluulaa niŋ a wuluudiŋo teema, wuluudiŋo niŋ wuluulaalu teema. Hakka wooronjaŋo miŋ be jee, wo le mu niŋ Ala ye i harijee diŋo na, i ye diŋo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a kulli. Wo mu hakkoo le ti wuluulaa niŋ wuluudiŋo teema. I ye diŋo taa, i ye a kulli, niŋ tumoo miŋ na, i ye diŋo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a soto. Kulliyo mu sunnoo le ti n na misilimeyaa ɲiŋ kono, Kiilaa alayhi salatu wassalam la sunna le mu. Wal aqiqatu fi lughati, kulliyoo faŋ kaŋo to, wo le mu an yuhliqa anil ghulami awil jariyatin sha'rihima alladhi wulida fihi. Wo le mu i ye wuluudiŋo ɲiŋ, i ye a kulli, a keta kambandiŋo ti, wo be a keta sunkutundiŋo le ti. Tiyoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le mukkita. Alladhi wulida fihi, a niŋ tiyoo miŋ mukkita, i ye wo tiyoo taa, i ye a bondi a kunto, i ko wo le toolaa ko kulliyoo. Wo le mu ka dindiŋo kuŋo lii, i ko a ye ko kulliyoo. Wa yuqalu lidhalika aqiqatan, wo le na i ko a ye ko aqiqatan, wo le mu kulliyoo. Wa innama summiyat shatul aqiqa, niŋ i ye a je i ye kulli beyaŋo fanaŋ toolaa, i ko a ye ko kulli beyaŋo. Li annaha, kaatuŋ wo beyaŋo ɲiŋ, tujbahu, i ka a faa, i ka a kanatee, fi yawmi sabi, wuluwo tili 7 la, wuludiŋo la tili 7 luŋ noŋ. Wo luŋ ne ka ke kulliyoo ti, wo luŋ ne mu i ka beyaŋo ɲiŋ faa, wo le na i ka a toolaa ko shatul aqiqa, kulli beyaŋo. Wa huwa al yawmu alladhi yuhlika fihi sha'rul ghulam. Wo le luŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ka wuludiŋo taa i ka a kulli. Alladhi wulida fihi, a niŋ tiyo miŋ mukkita naŋ ka bo naŋ a naa deboo to. Wo tiyo ɲiŋ, i ko wo le toolaa ko kulliyoo. A be wo le ɲaama, an Ibn Abbasi, i ye a muta Abdallahi ma, Ibn Abbasi, Abbasi diŋo ne mu, ammun Nabi alayhi salatu wassalam, radiyallahu anhuma, Alamaa la duɲa le i fuloo ma, Abdallahi niŋ a faa, Abbasi. An Nabi sallallahu alayhi wasallam, ka a muta Kiilaa alayhi salatu wassalam la, Kiilaa ko, Abdullahi ibn Abbas ko, a ko, aqqa Nabi alayhi salatu wassalam anil Hasan wal Husayna khabsan khabsan. Kiilaa alayhi salatu wassalam ye Al Hasan wal Husayna ibnay Fatima radiyallahu anhuma, Alamaa la duɲa le i fuloo ma, wa an ummiha, aniŋ i naa ma Fatima. A ye i fuloo kulli saa kotoŋ, a ye wo le faa i fuloo muumee bee ye. Ɲiŋ saa kotoŋ, ɲiŋ doŋ fanaŋ saa kotoŋ, a maŋ i deŋ, a ye saa le faa i muumee bee ye. Rawaha Abu Dawuda wa sahhahahu Ibn al-Khuzaima wa Ibn al-Jarudi. Hadiisoo le miŋ be sahariŋ, Ibn Khuzaima aniŋ Ibn al-Jarudi ye a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sahandi le. Baadiŋolu, wo to niŋ kuwo be wo ɲaama, n si kumoo daŋ jaŋ. Ali mu n sala mantaa beŋo la. Ali mu n ke la kumoo moyilaa ti. Ali mu n ke la bulalaa ti a ɲimmaa nooma. اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن كان صواب فمن الله، وإن كان خطأ فمني والشيطان، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم إمام الساجلي.